Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр цӕуы Кольбусы номыл уынджы фистӕгӕй цӕуӕг адӕмӕн хиды рацарӕзт. Цалцӕггонд нӕ уыд, куы йӕ байгом кодтой, уӕдӕй нырмӕ 70 азы. Архитектурӕ ӕмӕ арӕзтады министрады специалисттӕ хид банымадтой кӕлӕддзагыл. Бындуронӕй йӕ сцалцӕг кӕндзысты ӕппӕт нырыккон арӕзтадон технологитӕм гӕсгӕ. Йӕ дӕргъ у 72 метры, уыдзӕн дзы ног асфальт, баивдзысты бырутӕ. Цӕрджыты удӕнцойӕн ма сӕвӕрдзысты рухсдӕттӕн системӕ дӕр. Объекты эксплуатацийы раттынвӕнд кӕнынц фидӕн азы сӕрды. Разрешение на строительство мы получили где-то в начале ноября. И вот за этот период мы произвели следующие виды работ. Это оградили строительную площадку, установили, значит, предупреждающие знаки, что здесь ведутся такие-то, такие-то работы по реконструкции моста. И также перевели русло реки. Можно было работать на одной половине.